Alun ini. Apanana meseh dateng bipraya macentok yuda, anyentokaken kawisesan lawan sira Ni Siumas. Bendesa Gunung Kawi poinganika. Menawi ta sampun puput Siwa Dwaranta, abekti kanang aji kawisesan, wania nantang sira Ni Siumas. Kéwala tiang, sira Ni Siumas bipraya, pangrejek jagat Pejeng luir kaya mangkin. Dia! Duh! Para watek ikanang sisian-sisian Rama ya mémé prasama poinganika. Merangké, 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 bukita merangké, pepareng kelawan ibun peluwir kaya mangkin. Tang, tang barang. Para watek ikanang sisian-sisian Rama ya mémé poinganika prasama. Apanana wicara mangkéné. Sira i Bendesa Gunung Kawi bipraya anyentokaken kawisesan kelawan sira Rama ya mémé. Pangkadiang punapa poinganika? Sida mabéla pati, metoh pati kelawan sira Rama ya mémé luir kaya mangkin. Lah enak kuarakena, matur Nyai. Iki sing nguyu ya. Iki. Oh, benang boleh. Gua kikian aja. Tang barang aja, aja. Wanti-wanten kargina ritual sira Rama ya mémé ngarenga sojar poinganika prasama. Yan samangkana lah enak tangian poinganika. Tut puri lampah sira Rama ya mémé. Tumujuk marwata di kanang sétra Ganamayu. Bipraya angrehaken di kanang pucari. Lah enak tangian poinganika. Anu ngalaken di kanang bayu sabda katekaning Ida. Anu ngalaken di kanang panca geni kelawan di kanang panca brahma. Wangringkesaken dasa aksara marwata di kanang angga sarira. Dasa aksara karingkes menadia tepanca aksara. Panca aksara diringkes menadia tetri aksara. Tri aksara ringkes menadia tetwi aksara. Twi Adi aksara ring pasakana manadya to aksara. Wantian tegar kita ritual sira rama yang mémé luir kaiman. Apan kita sida pangrangsuki kanan pujari luir kaiman. Orehaken kawisayan luir kaya mangkin mareking utara désa. Aweh panugrahan kelawan sira Hyang Wisnu puinganika. Ijilaken geni marwantén ikanang nyali alabar-abar geni ireng marwantén ikanang siwa dwaran. Iliak jagat tunggul aran kawisayan. Orehaken kawisayan marwantén ikanang. Aweh panugrahan kelawan sira Hyang Iswara puinganika. Ijilaken geni petak marwantén ikanang papusuhan alabar-abar maring siwa dwaran. Iliak waringin sungsang aran kawisayan. Ijilaken geni alabar-abar geni bang marwantén ikanang ati. Aweh panugrahan kelawan sira Hyang Brahma puinganika. Iliak Brahma karan kako aran kawisayan. Orehaken kawisayan marwantén ikanang pascima désa. Ijilaken geni jedar alabar-abar marwantén ikanang ungsilan. Iliak belega dawa aran kawisayan. Ijilaken geni marwantén ikanang tungtung ing ati. Wang abar-abar geni manca warna marwantén ikanang siwa dwara. Aweh panugrahan kelawan sira Hyang Siwa puinganika. Iliak tunggunul aran kawisayan. Mai, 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 Nyai Liak. Ora watek ikanang sisian-sisian rama mémé prasama. Merangké, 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 merangké. Bendésa Gunung Kawi. Kéwala gambul-gambul jiwa pramanan kaluir kaiman. Oya, oya, tinggi siung mas wibraya marebek ikanang luir jagat luir kaiman. Sedia.